Przed montażem instalacji gazowej dokonujemy ogólnych oględzin pojazdu pod względem uszkodzeń mechanicznych. Skaner diagnostyczny posłuży nam za sprawdzenie sprawności silnika, odczytanie błędów zapisanych w sterowniku diesla. Po diagnozie zauważone usterki należy przedstawić właścicielowi pojazdu. Rozpoczęcie montażu instalacji gazowej poprzedzamy spisaniem protokołu przyjęcia, w którym powinny znajdować się informacje o samochodzie, dane klienta, ustalone warunki montażu, całkowity koszt usługi oraz ewentualne wykryte uszkodzenia lub usterki w samochodzie. Protokół należy podpisać przez obie strony. Pamiętajmy o odłączeniu akumulatora na czas montażu instalacji gazowej. Zbiornik paliwa gazowego montujemy do pojazdu za pomocą stałych mocowań. Pamiętajmy, że zbiornik montowany pod spodem samochodu nie może znajdować się niżej niż 200 mm ponad powierzchnię drogi. Wielozawór dokręcamy do zbiornika przy pomocy klucza dynamometrycznego z momentem obrotowym wynoszącym 5 Nm. Zawór tankowania należy umiejscowić w odległości minimum 10 cm od źródła ciepła, to jest układu wydechowego pojazdu. Przewody gazowe mocujemy do podwozia pojazdu przy pomocy metalowych obejm. Reduktor montujemy do nieruchomych i stabilnych elementów w komorze silnika. W celu ogrzania reduktora podłączamy przewody, które dostarczą do niego płyn z układu chłodzenia silnika. W większości samochodów wpinamy się równolegle w układ chłodzenia pomiędzy nagrzewnicą a blokiem silnika. Przystępujemy do wykonania otworów, w które zostaną wkręcone dysze odpowiedzialne za rozprowadzenie paliwa gazowego w kolektorze ssącym. Gwint dyszy przed jej wkręceniem należy posmarować szczeliwem do gwintów, odpornym na działanie wysokiej temperatury. Wtryskiwacze gazowe łączymy przy pomocy przewodów gazowych z dyszami umieszczonymi w kolektorze ssącym silnika.
PS02 montujemy do przewodu gazowego za filtrem fazy lotnej, możliwie blisko wtryskiwaczy gazowych. Zawór bezpieczeństwa wychodzący z reduktora łączymy z dyszą umieszczoną w kolektorze dolotowym silnika. We wspólnej części kolektora dolotowego wykonujemy otwory pod dwie dysze. Jedna z nich posłuży za punkt pomiaru podciśnienia kolektora, natomiast druga za odprowadzenie gazu z zaworu bezpieczeństwa reduktora. Na wkręconą dyszę nakładamy przewód, który łączymy z czujnikiem PS02, a następnie z króćcem podciśnieniowym reduktora. Filtr fazy lotnej zapewni oczyszczenie gazu, który trafia do wtryskiwaczy gazowych. Filtr montujemy za reduktorem, przed czujnikiem PS02. Sterownik Stag Diesel do działania potrzebuje impulsu sterowania wtryskiwaczem oleju napędowego. Podłączamy się do dowolnego wtryskiwacza, rozcinając jeden z dwóch przewodów sterujących. W miejsce rozcięcia wlutowujemy przewody związki sterownika Stag Diesel. Czerwony od strony wtryskiwacza, czerwono-żółty od strony komputera. Do akumulatora podłączamy zasilanie i przewód masowy sterownika instalacji gazowej. Lokalizujemy czujnik położenia pedału przyspieszenia i przy pomocy multimetru szukamy przewodu z sygnałem 0 V, pedał zwolniony, i około 5 V, pedał wciśnięty, do którego podłączamy przewód niebiesko-żółty związki sterownika Stag Diesel. Sygnał obrotów silnika pobieramy z czujnika położenia wałka rozrządu. Środkowy przewód w złączu czujnika zazwyczaj jest przewodem sygnałowym, do którego podłączamy przewód brązowy związki komputera instalacji gazowej. Emulację czujnika ciśnienia paliwa wykonujemy rozcinając przewód sygnałowy. Jest to zazwyczaj przewód przyporządkowany do pinu numer 1 w złączu czujnika. Przewód oznaczony kolorem zielonym, wychodzący od sterownika Stag Diesel, podłączamy od strony komputera silnika, natomiast żółty od strony czujnika ciśnienia. Należy pamiętać, że wszystkie połączenia elektryczne należy prawidłowo zalutować i zabezpieczyć przy pomocy izolacji. Czujnik spalania stukowego montujemy bezpośrednio w bloku silnika w miejscu fabrycznie do tego przystosowanym. Zwykle jest to nagwintowany otwór o średnicy 10 mm, znajdujący się w bloku silnika. W przypadku braku otworu czujnik umieszczamy możliwie blisko połowy długości oraz wysokości bloku silnika. Bardzo ważne, aby czujnik dokręcić z momentem 20 Nm z tolerancją plus minus 5 Nm.
Jeżeli sonda Lambda występuje w danym egzemplarzu pojazdu, możemy ją wykorzystać poprzez podłączenie do sterownika stack diesel. Sondę Lambda podłączamy do wiązki od strony sterownika silnika, nie od strony czujnika Lambda. Czujnik temperatury spalin montujemy możliwie blisko głowicy we wspólnej części układu wydechowego. Podczas montażu zwracamy szczególną uwagę na zapewnienie szczelności połączenia spawanego. Czujnik powinien być wsunięty do 3/4 średnicy kolektora wydechowego oraz zblokowany w tulei poprzez połączenie gwintowane. Przełącznik na zasilanie gazowe umieszczamy w miejscu ustalonym wspólnie z właścicielem samochodu. Plus po zapłonie należy podłączyć, zazwyczaj pod stacyjkę. Lokalizujemy przewód, na którym po przekręceniu kluczyka w pozycję 1 na multimetrze pojawi się wartość napięcia około 12 V i będzie utrzymywać się po uruchomieniu silnika. Natomiast napięcie na tym przewodzie zaniknie po zgaszeniu silnika. Po podaniu impulsu na elektrozawory instalacji gazowej sprawdzamy szczelność wszystkich połączeń przewodów gazowych. Przy odbiorze samochodu przez klienta przekazujemy niezbędne dokumenty. Homologacja montażu instalacji gazowej, homologacja na zbiornik, karta gwarancyjna, karta kontroli pojazdu po montażu instalacji gazowej oraz faktura za wykonanie usługi.